Good day children how are you doing at home i hope you're staying safe with your mummy and daddy you're welcome to our online class we have on the board there uh, numeracy this is nigerian one class my name is miss maria we are going to our uh, learning objectives we are going to know by the end of this lesson you're going to count your numbers fifty one to sixty and you are going to write numbers fifty one to sixty.

five nine fifty nine six zero sixty we are going to count them again after fifty five zero fifty we are to continue with five one fifty one five two fifty two five three fifty three five four fifty four five five fifty five five six fifty six five seven fifty seven five eight fifty eight five nine fifty nine six zero sixty all right let's make a little identification of these numbers on the board what number is this five three fifty-three what number is this five five fifty-five what number is this five six fifty-six what number is this five eight fifty-eight and what number is this six zero sixty i hope you're getting me all right is your home phone we are going to count our numbers at home let your mummy and daddy guide you count your numbers five one fifty one and your notebook also write your numbers five one to six zero sixty do well and stay safe with your mummy and daddy we we'll see in the next class thank you. <music>